le ata whamora watu i ka sama i le tae. O le ata tau e whama te tau. Le atua mamanai, o le atua e paia, o le atua vihia ka wafio. Ma o la wafio o tumu lea i lono manu, o lo paia ma lo sisi ese, ma o lea i lama sitasi, e nga whatau ni maina la wafio lo manu. O la wafio, e lea i sura, ana, e lea i fo sura, ma o tumu la wafio e lo manu, o lo paia, a toa me lo sisi. Ma o la wafio, wa mawala marapa lo no fuari i lo matu te ma. Wa le ai lapa se tasi e nata tatu. Pe wa ai a la wafio lo matu te ma. Sei wana na ai le au wane mpa ia mra tempo pia na se rafi. O lo whapea le se o soumia ma sa paia. Lo no fuari i lo matu. O le atua la wafia o le tupunga o mea lei malapa. O le tupunga o whamuriama e sesi. O le tama oe o whamurau. O le ali oe o le filemo. Ma o la wafia o e tumu le alofa. E alofufua. E muti vale me whamaoni no alofa matu. Ma o lo lo foi le ma to tua e le ma fa se mai ka le o lo fa pe ona mauti ai ma tu uma i tai ni maso ma o lo fa pe ona la ve ai ma tu mai popo ma fa sia mai o mai ate ma tu Pei ona iai ni me tae au na mātou tama. I le unu whare mai o lo whenga koe na o mātou li e. Po o lo nu. Mātou te tāpua i atu i ate oe o mātou atua i le anganga whawhai. O le anganga whamaro. A wape a mātou mawhawhau atu o mātou tama e nā mai aso o tuana i atu. Apa masalah lawa i mātou runga le whanga i ele i mea. Ma o loa le whalawa na taitai na ai i mātou. O loa le whawhoi na koe au mai ai i mātou le nei tai au. Le nei o mātou koe mawhutai mai i mātou nei. O au na. O lawa whainga mena. O lau he kane sia o mātou i. A na se ero o mātou whai tau na whaatasi le ni tae. Whamalo whaatai i a te oe o mātou tua. O na o mera le i tele o e whaia ma o e sami a naka mo i mātou le whana. E le ngata i o whamaniana o mātou tua le tūtino. Whaawatai o mātou te maa. O na unu whaolau mai i o mātou, nea mana o mātou i. O na whapea na kai tau moi na pea i mātou le aso. E le angana pa ia. Lawe ina i mātou o mātou te maa i whiri mati a Ka mātou mātou whauatu o mātou tua. E vai aso o tuana i atu. Sa mātou le mai loa, mātou tau mate, e mātou te au e mai le nei tai a fō. Lo sa mati pa ia. Ai
whaftai na pa ia te oe no mātou te mā. I rau te inga ia e mātou. Tari tōa te rei tū lafo e na nawa e mātou o mātou. O niso e lātou sa te ngai me whea mga wema. O le whana winti sa te ngai lātou mga o. Dise folo i mātou sa te ngai le tau singa o le aina. Ai mai se whana winti. Ai ngā lea o mātou o tua. O le atua i nā tongo o le arofa. E arofua e te pale me whamaone no arofa. O e koe au mai ai mātou. E nei asa fō. Lo sapati pa i o le aso to whaina lau fio te maro no mai ai o ngā wena no mātou. Whamaro whawhatai na mai ai. Whawhatai no mātou te maro, whamatu mai. Wa vea foi le ni aso. Mātou tāpua e o la whanau. Mātou te tāpua i atu ai i a te oe no mātou atua i nei e maua sa te inga i a te oe no mātou. Ia tua whamalo, whawhatai ia. Whawhatai no mātou atua. O mātou toi a whai mai ni tai au fō. Malai fua mai, rau whai ngā wera. Suma toi ina, whawhai mai ka. Mo rāku whai tua. A meti, nau e kāre sia le mātou mā, o mātou toi whakasi me ni tai. Ole inga mo lumana ko le ia te oe no mātou te mā. E sanga tu maua te pērawa lau whio no mangalu. O lo pa ia a toa mano sensi esi. Lei o lau e whaka. E rei tu laro mātou te mā. Mātou te oatu ia te oe no mātou te ia. Tu ina atu i o luma no mātou te mā. I o mātou whanua nuenga. Mole ne yasu. Ane se fo le nāwa yasu. Mātou te le iau ni atu mo lawa. Ana mātou o atu lawa whio no mātou te mā. Mātou te whaelo atu i a te oe. A mātou fufuana o e mātou whera iai. A wā o e te naka fufuana me whai. Māna ngā rama whai. A o lawa whio te whakau ina mea. I oe no mātou. Saya whamai ai mātou. Kai taina i mātou e rau whio na mātou te māre nā vai aso no mua. Lea mātou te whio ai ai no mātou te mā. Lea ngā kai lea no mātou te ia. Nai o mātou te mā o tina mātou tua. O lea ato toa na maos. Lea tua se aga lei atu na te ina tō no mātou. Fua ia i atu le ora mana māmasu tino mai a te oe no mātou ti. Le ngata i lea no mātou tua, le ne aso. I le aru au tanu le lei no mātou ta mai tu e fio le lawa. Le atua i ari mare mana. Taha inga o lau fioma no mātou ti e. Ina i atu po la ola. Ai nisi o lātou, mamati o lātou, ma whawhamu lātou. Ia e fua ia i lātou le poto mare te mai lātou, mare whakatua ia te oe no mātou ki. Ia whakatua la o whio le o whenga whenga i le asu. Ai mai se lawa fora no mātou ki e, o lau o whio o fwoi pēra mātou whakatua ia i no mātou te mai. Uina ki o runga no mātou ki e. E whakatua noi o le nei e kāisia no mātou. Le tuai, kai tonu a lea moro o thio. Le mawhai o le whakamu o mātou le whakamu. Tō le aki a te oe no mātou te māta, tō la o thio no mātou, i sau lea la o thio. I au wana. Le whawhai mo whia e no hapile muai o mātou le te mātou. Ai mai se naka no mātou te mātou. Lau o auna no mātou. Whanga i ai o ia me lei whaki tōru o mātou. Lea tūre tapa. Lea i lapa se tasi mātou. Te whaman mo i ai. O nā o ai lawa i tō tasi.
lau fio e te whaia e whaaiunga e sosepea. O lau fio e whaamasino sini lea ia i la tune langi a tune luna. O lau talo ia te oe o mātou. O a fuafuanga la whenga ia i mele manaki. Na whaia pa ia i mele manaki. Whaia lawa ia i lo whenua a mele ni whaia manaki. E whaapea lai tutu mai i mātou kuma o mātou. Te tanai lau fio, te tino lau fio me tonu mai me moni ao la o whai. E le whaafile mua i o mātou, ka nese toko o mātou. O ai a tine le kutele no mātou, e se pepe manatai, le ia. Ka wai te pēo mātou ni a mātou mātou. Mātou te mana tua le tu ngāra mātou te mātou. Niso i lātou mātou le whakatasi na mātou le tā po ema le ni tāia. Fuafuanga whaare aiga le mātou te mātou. Niso i lātou le ātou toa le marosi. O niso i lātou whengai mo te ama ngā wenga masi. Aka le ātou na whio ia i lātou o mātou te mātou. Hoa ia i lātou le ola mo marosi o tino, tō mai mawhawhau. Le ngata i lea no mātou tua, mātou te mara tua pēlama. Tama whanau sa noa, ta āpun sa nanau, tōno le atu, mona ole fia sa ini manuia, mo a inga nasi, siu mātou watu o sa noa. Le atua whanau mori, angale le ia i atu mātou ia. Fua ia i atu, le poto maleta mai a tōma i whaupunta no mātou te mātou. E foi o e pulu vai na aula, no mato. O foi na aula, olha. Pui maru nei, maru tele no mato. E ele é tu e familiar da ila to mato. Só ali a ila to mato. Filho marati a polo. Ana vem no meio lá to. Se a sua conta ali vai lá to, daí filho vai lá to. E ele é tua. Ia vi ia lawa oe lo mātou te mā. Le nā lo mātou te mā. Tāro lawa whio le mātou te ia mā. Te mana tua lawa si mātou watu ngu sāna. Sa sāre ma te sifu le mātou te ia. Le atua fa sosoa ni atu le mātou. Tua ia i mātou. Ai mai so lako tai tai le mātou te mā. Na ia mātou tai ia o lako mātou le mai so. O lako lawa te mata. Le mea tonu mai mea moni, mai ate oe lo mātou. Le atua, whawhatai ate oe. Lo marutia pēr su mātou atu. Sa hoa i le whakamai lo mātou. E mi lawa le mātou whakamai i eni kare i taimi tūna. Ai whawhatai ate oe. E le oa whaina lawa si o mātou. O sa vai o tutuela na nua ai mai si mato no polo mato agora lei fa com ia na mato uma no mato ie le na te lea no mato ma le la fa mal esse pede como le ia no mato ie le tu fa mo mole se será mai la fio mato mai la fa e se me ai la fa po fea o la Tele niso na tu, a fai no lato wala. Ma no lato so fua, o no le fa. Le tu na la fio na ma o le le ko fisi. Ma fai o la vesi di me ai na pro ma. Taro ya te o no ma fa mo mole. A fio mai lo fio. Tato sa mai fatta sa o no ma ko ie. E ya ma ko mo o file mu. Sao koma, e whatu mo pēr, mātou ne sao koma i a te oe o mātou. Le nā no mātou. Se tū nā no mātou rie, o le atu tū rai la o pota. O le whana i la no whionga no mātou. Le atu te mana watu i a te oe. A whio mai la o whio.
Whetamai, a mata whāna rongo o mātou i. E vai la o auna o mātou. Wha, mo moi a te oe o mātou i tua. Lo i ai o mātou e sa o tonga i atu. Wha manuia mai la o fio le nei, sa o ringa li nei aso o mātou. O mātou ta se o mātou o sanga i tātou wanga la o fio. Le atua te whātou e se mai anara whanau raro i a te oe. Whamane mole whamangaro tai kōta se mai i mātou. Toto tāua, lapa o Yesu Keriso, ina whamane ngina, ina sa kaula o na o i mātou le whanau sa. O le nāre ta tāua malu lenga le le tae au. Whai a lava iai lo whilingaru, awa lava le whai o mātou motu. Ina suafa lava manu mālo Yesu Keriso, o na mātou ali, o na mātou whaono. O mātou ole mo te tāu e nei. Amen. Kaya kato, toi dia ke tua i ina o sa ria o pesi. My life is in your hands.
vai tawina le whanga paia le atua le le kuna. O le tātou tūsi mua mai le whenga i tuai. Salamo se lau tau sa kumatau. Se lau tau sa kumatau, salamo. O la tātou whaitau, mai whenga mua te whamaka i tau. A mai alea, o la sua lei le whenga na whau. Tu se a Paulo le kalesia e koronito. I ona matau mua koronito. Matau mua. Vai tau whina kura kuai mai whi sa furu. Se i whamata i sa furu matete. O le ataka whai tau whatasi i e venu i salamo. Se lau kau sa kutau. Amawa, vai tau. Pauta, o le mea na tua le lei mai mata o whiena. Tasa na o. Tu sa mani, sa o le lei o leo. Ta feifo e lau. Ava. Feifo e ua. Tu sa mani sa o le loni. Foi uma sura. Se da sila ele vai do fogo. Tu será apostolo. Paulo. Mua coronito. Lono tau mua. Tanto foi tau na foi mai foi o sa foro. Sei lá na sa foro ma foi. Le amsoe o te ai o iatu o tau e sua foro tanto uli o e su camisa. Ina ia tasi na o tō marama. Ina rei iai ni māseinga ia te o tō. Ai a māpo polava ina roto tasi, mai manato tasi. Lona wina la o tai protasi o tomu whapeane. O au lau sa apolo. O au lau sa apolo. O au lau sa te wha. O au lau sa kerisonu. O te whawhtai atu le tua, o te papa, o te lei papa te soaina so o tau. Nā puripo, makaio. Nā o papa te soaina foi, a e o se te whana. O te lei loa pe ai se tasi, nā o papa te soaina. Ia mai le tua le whakeino na whakaupa ia. Mai atu mawatu pe lawa, kata ia mo lawa ki ina. Nei e whakau. Whakau lawa. Ai o te lei, kalakalaina le whakaupa ia le atua le nei tāu. Mo malawa, la whakau whakau.
kalesia foi suma tuina materia foi tuina mesa noa o suma ya wa ya kono na ko fatua ya mesa na na tele ko tatu de kalesia ni tayao fa malos fai o tato mau le mei tae au fau, o le tae au manuia, o le tae au file mu mai le atua. Ma, whawhatai foi le atua, o tato ne mai le nei, o sabi muri o nei masena, di alawa le atua, o le tato launga, i le suafu mamaru le atua, mama le atua le atua, le tua le ana sa o le tato na o le amaua se upu mai la fionga le tua te nai tato le nei tai au fai le ma tato tua mai le fene na fau le tusu la apostolo Paulo le kalesia konito o lona matau mua au whiwhiria le whai sa whonu, whai lea mā tātou tua. Whapea na whita wina. Le au soe, o te ai o i atu ni a te autou le sua whono tātou o rei, o Yesu Kariso. Ina ia tasi la autou upu nglawa. Ina le iai ni mā seinga i a te autou. Ai ia mau popu le roto e tasi mai manatu e tasi o le tātou matua lea o se manatu au tō o whiwhiria o sai whama le nei matau o nei taia whapea ia tasi tātou uma i ake piso ia tasi tato uma ia ke miso. O le angona, me manatu le lei o le apostolo Paulo, tu sai manatu siatu i le kalesia i koranita. Fai mai, unao se kalesia, o le mafutanga tinaka o talitonu mo whātua i tana le leia Yesu Kariso a o leo o wheese ai le mona mamanatu ma ua ngai ai atu nawa i tunawa i sui ai le ora tāpua ma le ora au auna ai maisi tāpua inga le atua ele ngata ia wa ngaya kutulanga iwai mtua malepe mani pei mata pei le kalesia a peta yani o le mea waya ngai e oi na ese awala o famtaina mai ai le tala le leia Yesu Kariso ai o rotu maulawa le winga o le whiau, pe o na au maia. E Paulo, o Apolo, pe te. O rona winga la. I lea i lawa se pese sa inga o nei misionare to atolu. E winga li tali le. A wā kereso lawa e tasi lea o fai mai ai, o li mawai. Lea foi lau manino mai lava ni nefe se sainga. O lo tupu tu tonu o le kalesia i koraniti. Ai panalia. Fai mai
fai mea whatasi. E tā puai whatasi. E whea wai whatasi. Ai ro tele whea se se inga i ona tō manatu. Ule mau puai le ona tā puai. Aba se lava tā puai inga i le atua soi. Au wā o whai waenga o la tō manatu. Ua manatu nisi o le Kiriso lea no whai mai ei Paulo o siri lea. Ai whai mai nisi o Apollo e siri no whamtalai no Kiriso. A nisi o la tō tau sisi ma au ia o onga petenu e wima i tana lei a Yesu Kiriso. O le tua aina lage nei o lo whamawha lea o te tangua wai ina o fiatu i moa ese le tūlanga na tau o na mata te tele aile i moa le swafa o Yesu Kiriso. Tawa wai na whanau mua i moa whai haona nei o le tana nei. Ai ngaro maali e atu mai ni swafa. Manu mano o mafu ai le tana nei. O le au kersiano koni ni toia. O la tu tau na tau so la sapa lou. Ia e manatu la tu o te la tau o te mata o esi. O la tō nei o matua whiwhia lawa, ka lia tana lei. Man whaaratana a Yesu no tana taua. A waha o le au tūre nei o te haina Paulo. O la ulo ai o ia. O le apostolo no esi. O i la tō nei o nomo maalia o la tō o lana tā pua i whi au. O le sa o tōna mani tō la whamu. Ma leo, ma o mau ai le ona e whaunau. Ua lātu tamu whai ai e whaungaro lātu sāra tō whau. Te tara lei whai ai so se mea. Lātu te loto i ai. A o le kusai, o le tāwhenga i ai ma tū maama o tara lei. Ua avea whoi ma awara. Le tau whai e tau siri la fono e whātanu. Au le tuafi e whia lawa e sori pala le tu la fono. Ai pasa se e suafi mamaru o Yesu Kiriso. Alantara le. O matua maro lawa nisi o la tau le wina moni o le whaaratana martana le. Le au whaara ina ai tātou na ia aua ne o tātou toia sama. O nisi o ia tau o buri awa ono. Mani whi au e tala neia, taki nusa pio la au mai e kerisano. O arisani a Apollo. O tangata arisania. O tangata mokoto tele. O Apollo fo ia, is tangata mogo lunga nuna awawena. Ditu spai. O rona wima. Ona wa oma mrata ta aina fakir shano. Ona o tama ta poto lava lana na mai. O la tuia fainoina e societe me kalisia kolito. O tanata wa wina. O tanata ma fofa. O tanata ia o ta o skola ia ta tonu o le ai kolito. Tana te fo ia o mawaro la tō kawawina ma poto. O mana tuai o nā la tō nava ma whai. Na mara ma nava i winga loto. O tana lea Yesu.
ia te tonu o koronita. Mai au le tāpua i tāpua inga le tua kutasi pai. O nisi, keo siano koronita o rātou whapea o rātou o sāke whā. O le whai utai a lea o le o peteri. Mawai, mawai rātou nei o te ngata o le tūra whono whai utai. O rātou tau si lava rātou ia o le tūra whono nao whai utai o le tūra whono le lea. Le tana lei. O rātou ta lia le whanatana. E awa ia Yesu, ia ke riso. A o whama whapea le tūra whono. O rātou tau si manau nau e whamua mua o te tangata uma le tūra whono. A tū i nunga pa whasisi. Ma wā mea ai ma wala. E whai ti ai le ka ua ma si ese. O le alofa tū noa o tātou. I leo roi e foi ma le vaena. O lo whapea. O lo sake ni so. O rātou nego manatu i whana o rātou. O nā o rātou. O nā o rātou rama ke o siana mori i kutonu. O koronita. Ai ātou. O le asa whaine o rātou tau. I rātou o sake ni so. Ai o fōri na mai. O fōri na mai. O pule rātou le kiriso. Ai o le pule le kiriso. I o rātou. Keo siana koni toia. O whai mai. O le ai lawa se ise sa. O nā o rātou rātou. O ila tau foi o mutua i o na le tanata. E se sei. Mai kere siamo e so muri tua. O na ora. Wa o loa ma se rofa. Se loto fiso soani. Fiso na uso o vai vai. Se uso mo pa uato le loto o le osaka. Ele va te ti ngao o le isis. Ele fala no pe fala no lesis. E mais essa não vale para os para no outro. Pe va vai a tu fia mas o lei. Lesis. E oi. O ale ai se completasi. Ah, se não completasi já por isso. Fora no maio foi lá para tratar wa ese umo rātou manatu. O rātou pāwhitu ia e rātou le kasi le kasi. A wā o se se e rātou whaamamua. O tau wai na vai ina ke wiso i rātou manatu. O lea rāna tau whai e polo. E whaasau atu le se lea. Se lea mo tupua i tonu. O le mafutana. I koronito i soa pene o Yesu Kristo. O lea na whaama ai polo no na inoa. E whai mi whatata ino le nese se ua ngai ni kalisi. Mai atu ie ni kalisi. Sina e whai upo siku na tono. Whai mai polo. Pena whaasata o ea. Polo mo to. Pena papa ti so ea o tau ni mo pau. Tati tau mo le se kere si ano kong mito na te leinoa. Le tari na e fisi. O le lea ia. A o lea na o to whaatepa ma whaafo i tua o lata manatu. Manoto e whaavai tonu ma le mea le autu moni. Le ora per il comune fatto di sé. Le ora nato o la mia, sono il tuo mia. O tassi mai le che mi sono malo, il salta o mai tu no. O avere un mai fatto di tono fatto tua. Ya te ia
tino whamaoni, o na tino pai. Ioi, au wafu so tai le toto e tasi. Le manako e tasi, le mawhau ma whamamo e tasi a ke riso. O uso ua iei tātou o no ke riso. O le arana fo ia, e tasi o ke se ai, e whai salamu. I le mata o fia ma le sisi kore se uso, ai le moku whatasi. Awai, awa foi. Ele ai se mafutana sirio na le manaya, al mapapa, ai no se uso ave, ese sai no tu fer, fermaya. Ai me se lava per no fatas, até me fatas. Te vai fatas. Ao no tu no nato, tu ai se esse ele que afan. Oro fai mai puro e o tu sima e caricia petas. O to uma a que chama o uso. Le ausoi. O no que viso. Ele é nate o uso e a teia. Au fa perai o uso de tas. O le upumoni lava a musu mare fai wo la wo ya teita. Ma fai la ona te logo ni si go se se. A o uso na. Ai musu mai le fai uso e uso. Ya usoi te leto no lava. Se isi uso. Te leto e mo fo se tasi suia. Awa o le fisota inga e o. E o le tonto so. Le ausoi o no ke viso. O uso uma i tātou, ia ke viso. E tasi tātou ia ke viso, i ona tūtina. Pai tō tasi tātou. O le vesiri. Ai se au o fese se ai, o te vai ai. I manatu malona, pe a whai o tātou o ke viso. I oe, o tātou, o mōle mau. O tātou, tuina mai tātou le atua i le rangi. Le ia tātou whaia rona whina mago. Tu sai. A pitai. O le ma whaia le te mata le tāofi. Rona na mona. O whia siri fwoi o ia i le atua. Ua masana i te mata. O tātou foi o la whainga wea whatasi a Kiriso. Uno Kiriso. Ai leo soi. Pe moria nei moa o whai mai tātou. Whai mai o tātou. Kirisia. Pe nara tau lawa i tātou. Kirisia noa o tūma pēr. Tātou no tātou le. No tātou wima. Le Kirisia noa. Tupu le pese se ainda não lunga le si uso o manatu o ia o nagasu no kai rado le si uso o manatu foi o ia lava pato no uso vale o manatu foi o ia ma no uso e asa e oi o naga to famia ti tato e cabeça. Ai mai se aru whanau, a wahare whaaraina. O le whiau le tanga lea le atua. Ina ia tupu ma ora tālau lau, tua whia le lau. Iua le au soe, whai mai whai sarangu. E siri le mata o whia o uso ale o whakas. I le whiau whai. Wow, depois também a lava ali a tanto ali. E aí olha a fio ia ali lá. E a fio ia ali lá. E ao pau, rona
una winga. E uira se uma o tato tupuana. Ai ua. Tasi na wa tato ia Kristo. Kristo na wa no wai o tato nato. O tato lo tasi. Una Kristo na wa mo wai. Ma popo o tato le lona e tasi. Tato te maua. Ai se na ona fata pa. Ne manatu le uso. Fai tato te fai vai lá. Tato vai que nisso. Não sou eu. O fai na le fa como nito. Tu vai le fale como le calecer. Amém.
o se fe au ta ua mo i tātou. O se whamanatu fo i mo i tātou i nei vai tau. O vai le tino o Kristo. O tele tō whamanino ma manatu ese. Tu lai mai fo i ta i tai. Whamai o i nei o i aile na mona. Whaile ma mea ua lei loa i le tara le lei. Tupu e ese iho. O tele e fo le misa kalesia. Whamai lai o le apostolo Paulo oua ne ngalo le baptisoma. Whangu namo i tātou, e mese tātou e kalesia po te sano. We have two sacraments in our faith tradition, us Protestants. Different from the Roman Catholic tradition. And one of them is baptism. And what Taumelele preached so eloquently about is the anecdote for division and disunity. Taumelele reminded us that if we find disunity amongst the ranks, we should be reminded of our baptism. The common water that we were nurtured in as children in the wombs of our mothers. That same water that is sprinkled over foreheads of babies. When we remember our baptism, then we become united. So it is with great gratitude that I thank Taumelele for a wonderful message this morning and a reminder for all of us. It is our prayer that when we go out into the world and see disunity, when we go out into the world this week and see systems that tear us apart, that we are mindful of our baptism. Jesus said before he ascended to heaven, go out into the world and baptize people in my name and teach them as I have taught you. There's so many different divisions in our country. People that are bicultural like you and I. We have these tensions that we carry around in our bodies, in our language. Taumelele reminded us this morning that we not forget of our common baptism. When we do that, then we are called brothers and sisters. And I'm mindful of Leinati's theme during her going away party. You remember that, right? O le wo yaso uma, o uso yaso wala. You and I are brothers and sisters in Christ because of our common baptism. E tau ni alofa le tua e whaafu i mau e tele le suma i le wao. Tele fu ni awa noa whai whola i le tala le le sumpichi. E ma whalau tele ina e pēra tātou mo le mau i nei. Wala tu tātou tini nisia tātou fufulanga le aliai se aso le kalesia le tātou masi ai. Kano le whengai tātou ma nisi fōi whe au le whai o tu ua. Iau te wala watu sō te akono ia ia le tātou tau lama se whapaia. Iau me whai rona tātou te tāu e whai. Let us pray. O mātou wawina se se leni le aliie. E sosoani le tū whaletino le ngā wena. E ngata i leipo o pasia i le manu nei a whapefo i o wala ese. O lo whame alofa mai ai, fōai, tā ranga se fuwai.
Kei lātou o lo sapsapaia le nei whakmanu, o mātou tutau. Se I tō se nati mo I lātou. Me whamaina nei tau langa whalauta le ina ai le nei pule laa. Ma lo fina ngalo I le lorolagi awa. We have come to the end of our worship. Now it's time to go out in the world and embody the message that we received this morning from your voice. We ask that you give us the courage, give us the boldness to live out our baptism so we can unite everyone in Christ. Mātou o ile se ui o le nei tāpo inga. Mātou lamona fo ile angiangi malie mai o lo nganga pa ia. Whailea ma pai malu yo mātou lamona te tasi mawhatia. Le mātou tuua. O tumo mai o mātou lunga le lofa tuno tele o Yesu Keriso o mātou I whao. Lofa mutu vale o le tumu tamau. O mawhtanga le motusia malolo ngā mapa ia. Ia mātou lea malau whanau le lorangi awa. Nei o I whakapau,